Iran kie Osa. Eke ne I na tie ẹbọ nọ, eke ne rhunmwuda ẹre rre, I ke ru ọghomwẹ. Eke ne I na mu ogun gbe uwẹ. Eke ne I na tie ẹbọ ne ivbi uwẹ, wẹ vbene uwẹ ya gbele ekọkhọ ye ivbi ẹrrẹ, wa gbele iran ya da. Eke ne I na tie ẹbọ ogun, I na wẹ ogun ọ gbe iwẹ. I guan, I ma tie nẹ o, I tae. I na wẹ ivbi enogie iran la ukpo na, eke ne I na tie ẹbọ ne iwẹ. La fi the audio gun mwẹ. Ne I ke zanzan since then. Anybody meet erha ivbi iyọ, ogun gbe iran gbe iran, any bad comment, ogun gbe erha gbe iyọ. Wa na wẹ ne emwi ne imẹ ma suẹn, I na do suẹn, e go too rugged. Emwi ne ọ i rre uwa kharha hia fẹ nọ, iran mu gbe ya, but I khian suẹn. But I ra gbele ga uwa ne ọ dia ke uwa. Erha iyuẹ, ne ọ sinmwi uwẹ, ne ọ sinmwi erha. I love children. Emwi eva tama emwi ne ogie. I na wẹ emwi ne uwẹ ru, I vbe a rrọọ. Mẹ ne Sonia, emwi ne imẹ vbe ru ye otọ, ivbi mẹ a rrọọ. Ẹbọ ọmọ ni khia. Ne ọ tie mwẹ ogun gberra gbe iye, ne ọ gha tie ne ọ ba mwẹ ogun gberra gbe iye. Don't even try call my number, please. Ne ọ tie ne ọ ba mwẹ, ogun gha gberra vbe asọn na, ọ gbe iye vbe asọn na. Nobody dare call my number apart from my husband. Because ọ rre ban. Adam, wa ghe vbe emwa. I rre live video. I only explain kherhe ma emwa mwẹ ne ọ call mwẹ ne ọ vbe gbinna. Low battery. Emwi ọ gbe iyua. I ma charge wẹ kekpa. Usun uwu. Ha? I ma charge wẹ. Are you okay? So, I rre live video ma na nodẹ. Wa bẹghe the video mwẹ iran giagia. I just dey do live video. Enogie ọmwa ne ọ ka ru live video. Iye ne ukoko ọmọ, a gbọ ya gha gu guan. Zẹ vbe page mwẹ ne ovbi ẹre na do guan. Wẹ vbene iPod ye na, vbene uwa vbe just, vbene uwa vbe, wẹ mẹ ta, wẹ iye mwẹ a rre na analyze ẹre. Wa ma analyze ẹre sẹ vbene I gualọ. Wẹ ye matter na ese ke mẹ ye. Ogogo, I go analyze am. Wẹ vbe go analyze emwi, abi to han mu uwa, wa analyze emwi learn. Did I tell you I perfect? Wa gbe iru mwẹ la, ẹ i na viọ na yọ. Ya ye bossy ba, ya ya gbinna, ẹ na mọ na yuru. Mẹ khama uwa mẹ perfect ya. I ta every time, I will live video, no one say me na la unu rre nẹ, I ti edit ẹre. Emwi na ru, a ta wẹ let me edit it, evba na ma. Wa rre live video nẹ. That is why vbene view vbe rrọọ na ba, iran vbe rre vbe drop. I vbe drop ẹre. I understand. E view control mwẹ. I understand, e control mwẹ. I guan ẹn, since ẹmwẹ ne I ta, mẹ ma vbe miẹn ẹkẹ ne a na vbe ta wẹ, vbọ sẹ wẹ ya zẹ do ni ẹba o, wẹ ovbi ẹre ghẹ guan, ẹbọ vbe nọ vbe Ẹdo a? La wa dẹ ẹbọ nọ vbe Ẹdo, I wa wa ne u ọvbokhan ne ogie, u ye pole, esaga ẹre nọ, a wa ne u, ọ si ẹre ne uwẹ na guan. Na wẹ ne u, ọ lọghe iwẹ, emwi ne imẹ ne Sonia vbe ru. I keep ya, vbene I ke gualọ ọdiọn nian na, a wẹ I mu ẹbọ gbe ovbi ẹre, mẹ ne Sonia. Ọmọ emwi ọkpa da mwẹ vbe ọ vbe uwa ni lele imẹ khian. Ọ da mwẹ. Most of uwa ni ye fake love lele mwẹ. Emwi enogie na nọ sunu, mẹ khama ẹmwẹ ma hate, oja, u toghe, I ma to, I ma to, I no hate am. Enogie make me know people nọ ye vbe rre emwa, mẹ te wẹ set nọ ka kpa ọgha nọ. I ma hate, I ma hate enogie nọ. De enogie wa vbe gualọ ne ọ ba ghi ye mwẹ ne ọ rre uwu idia rrie nẹ. Ne ọ ya nẹ vbene I ya gae. Ma understand? No need. I ma hate wẹ, but you make me know. Enogie make me know the kind of person ne ọ rre side mwẹ. Ọ ma call mwẹ ba, I na viọ evidence ma iran. E Nigeria na khin na. Nigeria. Ẹre ne ọ rre phone. Ne dia I da ya ru igho gie orinmwẹ ne okpia, evidence bun. Wa ẹko a da vbe họ. Ma miẹn emọ na na biẹ na, ne ọ si ẹre na gu iye ne ukoko mọ ghi wẹ la rre wẹ la wa. Emọ na na biẹ na, emọ eva na biẹ. Wẹ miẹn emọ eha ni mẹ biẹ ẹvbo ebo. Iran ladian, ẹ o. So ọ ya mwẹ, mẹ so sometimes, ọ vbe ma na vbe a biẹ ye unu nọ khin, ọ vbe ma rẹn. Sometimes u biẹ ye unu nọ khin. Understand? Emọ ne ọ do guan ne ivbi mẹ, and ma vbe, ma vbe ivbi mẹ khọn, ma vbe ivbi mẹ vbe ẹgbẹzọ. Emọ ne imẹ biẹ ye iran, ẹ o, ne ọ do guan ne ivbi mẹ. Okpia ne imẹ sẹ for 30 years, abi wa wọ guan ẹn, ọ ye rre obalọ. Wa ghe okpia ni, wa ya wa, Enogie ẹrriọ, Enogie, ọ khẹke ne ma ni call wẹ video, emwi ne ọ rre ma ni ru, emwa na ne ọ ya mu ẹmwẹ rre, ẹbo, ikpakpa erhan. Ovbi ẹre ma miẹn igho ya fian. Emwa nọ, ma vbe uyinmwẹ ku, ma ma emwa ni sikẹ ọre. Wa Enogie ẹrriọ na, uwẹ ne ma ni, ne ọ mu ruẹn ladian, ne ikpakpa erhan, ikpakpa erhan. Ọ khian wa gba sẹ emwa, ọ wa ru ekhian, ọ wa ru ekhian, wa na miẹn, you know, ivo, ovbi obo, ovbi obo nọ na. Can you imagine okpia ne imẹ biẹ na ye viẹ by this time? Wa ma emwi ne ọ sunu. Rhunmwuda I na drop. Ya, emwa ya, mẹ. I like TikTok rre. This is just the beginning. Okay, ya wẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Oh, one Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, wa họn ghi ta vbe deport, deport. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn dẹghe. 2 months ago, 300,000. Ọmwa ni gie, irẹn secretary mwẹ vbe foundation. Nigeria people, eh. I fi ẹmwẹ ọkpa ma ye ne ukoko mọ. Na wa ghọghọ ne ovbi ọmwa na si a ye owa ne iran zẹ ọtuẹn iye. A ghọghọ. No give ma anything. Wa gi ma wẹ wẹ saga, iran ni wẹ miẹn ni. Mẹ ọ ta wẹ iye owa na, I ta ẹmwẹ na gẹta. I ye tama uwa dẹ wa la wọ dọrria. I ye miẹn, I ye khama uwa dẹ a wẹ wa la wọ. E life mwẹ, I ma ya waste time, vbene I ma ya pay ẹ. Vbene Prince Mafia, I te ya mwa. Owa ima, different from isi ọre owa ima, I te ya mwa na, wa na ghe te ya boast. Ọkpa ne ọ do rhie egbe ma ni, ọdiọn way of everything. Mẹ ne eso ni gbe wan gun ye owa, wa miẹn itan mwẹ wẹ ẹvbo ebo. Rhunmwuda emọ ne ọ rre owa. Ejọ ghe erha mwẹ almost 70. Iran rre owa erha mwẹ evba. Ya. Ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe ọtẹn mwẹ nọ. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn na ne imẹ deport gie 300,000. Vbene ọ ya ka mwẹ, I miẹn vbe egbe na block ẹre. Ne I wa block, ọ na wa la ivbi mwẹ egbe. Ọre ne ọ do call na. Ivbi ẹre, ọ miẹn isẹn biẹ, ọ miẹn isẹn mẹ biẹ. I na tie ivbi ẹre, I mwẹ passport ne a ya viọ uwa la ẹvbo ebo. Ọkpa na sẹ odẹ, wẹ irẹn te cross ẹzẹ gbe igbiagia, ne iran tie ẹki ne ọ rrọọ, ne ọ rhie mwẹ 200,000 of recent na. Ya wẹ ne I rhan nu. Mẹ, ma wẹ imẹ mwẹ gbe zọ, but ya, e family ne ọ la dukhunmwu ni, mẹ a khama iran wẹ, mẹ a vbe ya khuan igho. I don't give F. Ma vbe imẹ mwẹ gbe zọ. I will be the last person ne ọ do ladian wẹ ima vbe mu gọnọ nọ. Ma wẹ ivbi na wa guan na, e bestie ma khin. Ma miẹn ne ọ wẹ ibiẹ ne irẹn ni, ovbi obo ni, ne iran mu koko yọ uhunmwu. Till tomorrow, koko vbe iye Nigeria. Can you imagine? Owa ọdọ sha. Rhunmwuda I ma accept ne erha. You dey beg me, me I go back to your father. I na wẹ amẹ ne ọ ya khu ẹgbẹe ra wu, ọ ru mwẹ ne ọdiọn gbe mwẹ ba, I ma go back to your father. Hello, I wẹ ne I ka drop. Emwi ne uwa ma rẹn rhie obọ yọ. So wa gui disappoint uwa. Iran wa miẹn like gia winna rre, gia rrie owa ghe nọ. I ma gbalẹ egbe mwẹ la, ne I giẹgiẹ gbalẹ nẹ do kua. I ye egbe khin. Wa nọ ọtẹn mwẹ, e Felicia. Owa, unu owa viọ otọ. Rhunmwuda a i gbe ọtiọnmwa, iran na rhie igho ni. Mẹ ọmwa ne ọ ka ye obọ mu emuẹn vbe Milano. Okhuo ọtẹn wẹ na ladian, ọtẹn wẹ na ladian, ne ọ call Enogie ni. One month ọre na ni ya block ẹre, I bẹghe egbe vbe obọ mwẹ egbe mwẹ. Every time, wa wẹ wẹ guia, ma wẹ imẹ gui. I ta, ne u dẹ ma ta lọ ma iran, ma wẹ imẹ gui. Ne iran ma miẹn eke na la wẹ, ẹ family na la Enogie. Iran na viọ imẹ eva ni. E family na la o. Ma wẹ imẹ gui. Wa gui, I must to talk. Wẹ ni ẹguain. Emwa ne ọ lẹga mwẹ ya fẹ ni ne ọ ladukhun. I miẹn video ya nẹ, I ma miẹn video ya sin. Ọ siẹ. I miẹn vbe ọtẹn mwẹ guan. I ma ọmwa ne ọ call iran. Before you know, rhunmwuda ne ovbi imẹ na rre ẹvbo ebo, ivbi ima rre, ivbi imẹ rre ẹvbo ebo. Emwi kẹra wa sunu wa tike family. Iran wẹ iran set ima eva. Imẹ ma gu ima wa. I ma gu ima wa. Iran wẹ ẹn na. But ivbi iran oyi, ikpata vbe izigan. I ma he tota dẹ sẹtin yan. A lẹ no a family man. Wa soka, uwu ro wo han wan. Wa emwa ni rre evba. Wa gualọ different different cult. Ija, obi na mẹ iran ni, iran ni na, iran zẹ ya mu. Yes. Ọ, ovbi obo na, vbene Queen gele ta wẹ MS wa. Vbene Eastern Boys avbe oyi biẹlẹ ne avbe oyi ne ọ guan na. Through ewunda na ne ọ kọlọ ne oginna, ẹ ya rẹn osun avbe anini. Ẹ ya rẹn osun bọ. Till tomorrow, ọtian nini ya la gbodẹ, e bestie ma eva khin. I ma wẹ gba for nothing. Rhunmwuda na, yọn this virgin mwẹ, yẹn biẹ ọmọ eva na. Ikhuo gha mu rre trailer driver, okhuo mu agbọn rria. Ẹ mẹ tẹ ko, but erha mwẹ rhie otọ nẹ, ne ọ bọ owa yi na ne ọ guan na. Erha mwẹ rhie otọ nẹ, erha mwẹ agbọn ne ọ ghẹ emwi. Rhunmwuda erha mwẹ ivbi ẹre a ma rre. Otọ ne ọ ye but tomorrow. A wa mwẹ na khin na ne iran wọ sẹ mwẹ, a wa mwẹ na, a wa mwẹ bro. Otọ ne ọ bọ owa yi na, ne ọ ma ti bọ fo. Ọ ma i bọ ẹfo. Ikhuo, wa miẹn okhuo mu agbọn rria, ovbi obo, ovbi esan, ya gu tẹ mwẹ esan. Ọ mu agbọn rria. Okhuo ne ọ gu viọ mu a die ẹvbo ebo. Iye ne Osa ne ọ friend the last na. Ọ na wa rhie obọ ma na ne iran tie Skyline, Skyline ni ẹn. Seginẹ, ovbi obo. Ọ na wa rhie obọ okhuo ne ọ friend the last. Owa ne ọ bọ ne ọ ye trailer bọ, okhuo erha wa khian ne ọ wa viọ ọmọ, ọ na sua. Ọ ye na ne ọ guan na. Mẹ ovbi ivbi ovbi ẹre ne ọ sa mẹ nẹ, owa ọkpa nọ, ne ọ gie, la rrie owa ya vidiẹ ẹre, ọmwa ne ọ do tease mẹ. Ya vbe owa ne iran khian nẹ, ne iran bẹlọkọ mwẹ, a rhie obọ kan ekha khara kua. Wa rhie igho 100 cement gi iran, iran mu cement eha. E power line, e power line. Eke ne Jakarta ye, owa ne the last house ni da khian fo owa na, ne family vbiẹ, rhunmwuda na respect, ma mu ẹbọ gbiẹn igho. Family, family. Ovbi mwẹ rre 3 years, ovbi mwẹ ne okpia rre 3 years vbe I la ẹvbo ebo. Ovbi mwẹ ne okhuo na rre 6 years. Zẹ vbe maybe condition family, ẹ ya la ẹvbo ebo. Condition family ni wa mu. Wa mwẹ tama, wẹ irẹn tama wẹ ni stop ni ghẹ zẹ yẹn condition a family. 1 month ọre na ni ya stop ne sister, I ghi ọmọmọ gbe sẹ do le emwa deliver message nẹ. But wa ghi yẹn mẹ guguan, family mẹ guguan. Itọ, I wa ya rre yọ. Sister, I ghi ọmọmọ, I ti da la ẹvbo ebo. Wẹ viọ ọmọ la ẹvbo ebo. Uwi wẹ wẹ iran ti gbigbi agia. Eba mẹ ne dede a ye vbe a kie onisan ghi ye ke rhie igho gu ẹ. Ọ miẹn isọn biẹ ya owa ye owa. Ọkpa vbọ ne iran wẹ iran tie ẹki, ọ obọ si wọn ye ena na. Na rhie 350 gie o, Frank na rre hospital, egbe ma rran, I na wa send 350. Na, I ma rẹn igho ne hospital khin. Ọ ma sẹ 5 months. I ma rẹn igho ne hospital khin. Any amount ne iran lo kẹrre. Mẹ ma rhie ne iye because iye unu ne ọ rhie igho nọ. I na rhie ne ovbi ẹre ne iran tie ẹki. Iran wẹ na mu egbe la TikTok, a mu la o. Iye Blessing, 200,000 ovbi uwẹ ne ima na rhie mẹ. Ọ sẹ na block wẹ. Vbọ sunu? Rhie 350 ne ovbi mwẹ rre hospital, egbe ma rran. Iran na mu a rrie hospital, iran wẹ rhie ọkhuọnmwi, ba bẹnẹ, I rre owa miẹn. Eni igho ne iran lo kẹrre vbọ, ọ na do le two something kẹrre. Two something. Vbene a wa guan na ki de bẹruka. It's not okay. It's not okay. Ọ kẹkẹ ne I explain. A family wan do guan na, wa ta na, wẹ it's okay. Ọna e saga, e normal talk, it's normal saga. Ovbi mẹ ma do guan, mẹ ọmọ ni, ọmọ ma do guan. Ọtẹn mẹ do call enogie wẹ, wẹ ma, I miẹn the audio na. Ọ wẹ 4 months. Ọni ẹzọ ne iran gualọ ima mu gian vbe owa. Ima vbe ovbi mwẹ gui, iran miẹn eke na ru ta yọ. Ah, ọmwa ne ọ guan na, ne ọ do a tita fia na ghi ye Blessing. Eh? Nẹdia, vbe Frank call imẹ, adafọn ẹn wu, ọ rre 1 week, ọ rre 1 week. Erha ne ọ biẹ adafọn na wu, iran eva rre, iran rre hospital, iran rre mortuary. Ne ọ do a tita fia ghi mẹ na. I mwẹ igho, because emẹ di mwẹ tama wẹ iran yi igho mwẹ wu emwi dan, ẹ na block iran. Adafọn eva wu na, arhunmwu eva wu na. See Grace. I ma te rẹn, a tama mwẹ. Ovbi mwẹ ọ call mwẹ nẹdia. Ya mu the number ma wa ghe. Ne ọ wẹ irẹn rre China. Ọ wẹ iye, ọ wẹ ọtẹn ima ne ọ kpokpo ima, ọ wẹ eva wu vbọ. Na wẹ eva wu vbọ. Eva wu vbọ wẹ rẹn. Nene ọmọ ne ọ do a tie ẹbọ na, iran yi ikpakpa erhan. Ghe ne ọ ba emwa na, ima ye block. Wa ladukhun, I ladukhun, I mu uwa. Emwi ya fẹ ne ọ send gie enogie, ọ na vbe send ya gu mwẹ. So no problem. Ghe di enene eghe. Oh my God. Ọ wẹ iye, ọ wẹ erha Osazuwa wu. Ọ wẹ iye Blessing nọ zagha ima, e family. Erha Osazuwa wa. Ọ vbe rre the other week, ọ wẹ erha ne ọ biẹ erha Osazuwa, emwi eva na rre, ọ na rre, ọ na rre, iran gba, emwi eva rre mortuary. Ọ do a tita fia ovbi ọmwa vbe nọ khọn. That one no be juju. Ivbi ẹre isẹn rre evba, mẹ ọ de ma ginẹ sister wẹ vbe share love ni ne owu. Rhunmwuda ne I na ma eva kpa ikhuo. Ọ yo na rre na wẹ, ọ wẹ mama, ọ wẹ obọ wẹ, emwi rri mẹ gbe wẹ sister, emwi rri mẹ gbe. Ọ gha guan gbe so wẹ sister wẹ rhie ẹbo ye unu a. Ya to ghe, ne I ye mwẹ na, ne ẹko gia wẹ ne ọ si mwẹ mu mwẹ rinmwian. That is why I leave. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Japan. That is the reason ne ọtẹn mwẹ ne ọ rre Japan na abandon family. Ọ na ye family ọvbokhan ẹre ọmọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Japan. Hello. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Japan, ọ ni kpa since 85. Because of the family ne ima ya kere. A brother ye na yọ, ọtẹn mwẹ ni na, ọ na yọ e family ọvbokhan ẹre ya wẹ ọmọ. Vbene a guan na, wa gi iran try ne ọ rre Japan. Ọ ni ye Nigeria four times in a year. My family get money now. But ọ rrie owa, ẹ rhie 10 kobo ne iran. Mẹ ne si onian nọ, I vbe kpa iro vbe ọtẹn mwẹ, brother, brother, wẹ vbe ghi iran. Brother, mẹ ẹghọ, ọ ghi mẹ vbe dee. E brother, wẹ so nian, u ma understand. Mẹ a, I do mu ẹtin, ya pack igho gi iran, ya pack igho gi iran. Because I kha mẹ, I don't know, mẹ wẹ ne iran khian ne emwi, e life mwẹ rre ẹvbo ebo mwa. Sọba ne egbe rran mwẹ, wa ta wẹ ima bo wa. Ọ gha sẹ uwa egbe nẹ, I la ẹvbo ebo 96. Kpagbọn ya before flat. I wẹ ne u ya rrie e Niger card. A rrie Niger card, e park, e park. E ba tie, eke ne park ye. Owa vbe rre evba ni khian 2 million. Iran, erha mwẹ wu, a khian otọ mẹ, mẹ a ma gha property mẹ. I na vbe do te erha mwẹ. I ghi zẹ u na mu ne ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ne ọ diọn nọ continue. Iran na zẹ emwi yọ. Iye Blessing vbe ovbi obo na iran na gbinna. E reason ne Sandra na khian ne owa ẹre, because iran wẹ emwi khẹ ma. Iran wa wẹ emwi khẹ ma nẹ. Even ovbi mẹ ne okpia, iran fi emwi khẹ ovbi mwẹ ne okpia. Vbe otọ, wẹ family, forget emwa a ta wẹ iran ye owa. They are evil. Iran do ladian so, ya gu iran rubbish, ya gu iran rubbish. Iran do ladian. Ma vbe mwẹ ẹgbẹ zọ, but ma vbe family mwẹ ẹgbẹ zọ. As far as iran call enogie nẹ, ya reply. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Japan, e will ẹre. Ọ abandon iran, mẹ mu iran since then. Mẹ ma ghi iran vbe rre. Ọ wẹ ivbi ẹre gba ashawo, ivbi imọ gba ashawo, ya send igho ye owa. Iran useless ghi ma. A miẹn ekọn ọkpa. Iran zẹ ghi ku ima vbe oyi mwẹ. Ẹdo imẹ na do ta imẹ wẹ ne ọ rre owa ghi yiẹn. Ọ ma tama uwẹ wẹ iye, because iran gie nẹ, iran koko ẹre. I wẹ 3 years, 96 I kpa yin uwa rre. Vbe ma na abandon mwẹ, ọ miẹn eva ne ọ do aso na. E trailer driver, I miẹn ukpọn rhuan rrie ẹki. Ọmọ ne ukpogi ẹ i tie, I gha, iye mwẹ ọ do rhie mwẹ evbare wẹ, I hẹ te wu yian o. Because imẹ believe wẹ okhuo, iye ọkpa biẹ yi, ẹ na susẹ owa owa mwẹ ni. Iran this virgin mwẹ. Okpia nọ this virgin mwẹ nọ. My first man nọ this virgin mwẹ. Ọ na do a suffer mwẹ, ya mu ugbo. Uwinna River Basin mẹ nọ, iligai, vbe na mu ọdọ. Ọmọ Xavier ne imẹ introduce nẹ, ne imẹ introduce nẹ, okpia ne imẹ biẹ na. Ọnii adafo na winna vbe sọ mẹ, ọnii e single. Emwa na punish mwẹ. Ọ punish mwẹ. Ẹ i ya mu ọmọ ne ukpogi ra. Wa tie mwẹ gu, ọ nọ tie mwẹ gu Israel. Stop. Wa punish mwẹ. Punish. Because imẹ believe wẹ ekọn ọkpa biẹ yi. Na susẹ. Izẹ ligai ligai. Punishment, ekọn ọkpa biẹ yi, na do a mu ukpogi ra. Iye na wọ na, ighẹ ọ gha bọ ye mwẹ. Wẹ ghi ọmọ moto ghi wẹ wa ye na dede. Wẹ ye ekọnkpa nọ, ekọnkpa wa biẹ yi o, ẹ o. Ewa la ra ẹre ikpia ye. Changing of women. Ivie ọmọ ya ko guy de vbe day one, two ne ya finish guy. Emwa na vbe okhuo a ru owa, a miẹn a gbe ima vbe ọmọ eva. Ọ ghi sẹ ẹdẹ ọkpa, ọ ghi mu okhuo rre. A na wẹ ọghuẹ na too much gbe. Vbe a ghe okhuo ne ọ mu rre ọre gẹdẹgbẹ. Ẹ na wẹ, wa rre okhuo na gbe, ẹ na ghe egbe, mẹ na turn round. Wo wa nọ, okhuo ni a mẹ tọ, ọ te a lele irẹn gbinna, cause ẹ ghi gbinna, gbinna, gbinna. No, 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 no. Na wẹ, wẹ na wa mu butu na, okhuo ne ọ mu a die owa yọ yi. Na wẹ, a na i turn round. Na wẹ, erha Sandra, ọmọ na wẹ mu. My dear sister, ẹdẹrriọ ghi stop. Na ẹdẹ eve a fian ne ọ fian. Ma wa rre ipalo, ke egbe ra mwẹ nẹ. A wa do meeting mu because ya ma ne khuọnmwi khin. I khuọnmwi, I wa khuọnmwi. Erriọ ọse mwẹ ne ọ vbe rre owa ni ya bu mwẹ a de wẹ, iran call Enogie, a ni, iran ni, vbene a guan na wa ya call wẹ ne Enogie, Enogie wẹ ne ọ call wẹ back. Ghi mẹ vbe guan, wẹ ne ọ rre video, emwi ne ọ rrọọ uhunmwu erriọ wa ye, ne ọ ya mu ẹrẹ ye ya mwẹ ọka, ya zẹn, ovbi obo dan, ya zẹn, ovbi obo dan, zan gba zẹn emwi. Iye, ivuẹn ne ọ si mwẹ Skylar, ọ wu ye Ẹdo, a zan zẹ, ọ wu iran. Iran lẹ vbe otọ obo gha die Ẹdo. Ọ na do biẹ ọmọ ọdiọn, ọ na do ma rre okpia vbe. Ne ọ tie mwẹ ogun, ne ọ tie mwẹ, I wẹ ne ọ tie mwẹ ogun igbe ra igbe iye. Wa gbe tie mwẹ. Nobody. No. I said, yeah, no. Don't call me, don't call me. Don't call me. I demand need anybody will do. Please. Or I block you. Wẹ iran do na. I ma need anybody. Ya wẹ live video mwẹ ne mọ kpa ya wẹ live video. I ma need anybody. Get out. Wẹ la do, get out. Yeah. I'm okay now. Okay. Off. So, na ya block wa ya fẹ. Ya wẹ live video. Ya wẹ live video, ya block wa ya. Block you, please. Say call me.